turabasuje kandi tunabaye ikaze bakunzi b'ibicu TV twizere ko mukomeje kugenda mumererwa neza aho muri hose hatandukanye. General Wilson Irategeka uyobora umutwe wa FLN birakeka ko yaba yishwe. General Wilson Irategeka ukuriye umutwe wa FLN wabarizwaga mu Calixte uzwi nka Sankara muri gereza kugeza ubu ngubu, biravuga ko yaba yarishwe n'ingabo za leta ya Kongo mu bitero bimaze imisi bigabwa ku mitwe yitwaje intwaro ibarizwa mu burasirazuba bw'iki gihugu. FLN ikuriwe na General Wilson Irategeka ni umutwe ugizwe n'inyeshyamba zishamikiye ku ishyaka MLC rya Paul Rusesabagina, ni nawo wagabye ibitero mu majyepfo y'u Rwanda bigahitana abaturage 19 bagakomereka, imitungo myinshi igasahurwa indi kangizwa. Amakuru y'urupfu rwa General Irategeka yakwirakwiriye mu binyamakuru bitandukanye byo muri Kongo biturutse ku buhamya bw'abari abarwanyi be ba hafi bafashwe n'ingabo za Kongo. Kwa 15 Mutarama na 20 abarwanyi barenga 100 ba FLN bafashwe na FARDC mu gace ka Shungwe nyuma yo kwatswaho umuriro n'ingabo za Kongo, 20 muri bo bakicwa. Aba barwanyi baganijwe n'itangazamakuru ryo muri Kongo nyuma y'imisi mike batawe muri yombi ndetse bakamenyeshwa ko bagiye kuhita boherezwa mu Rwanda. Mu buhamya bwabo hamwe n'imiryango yabo bavuze ko bamwe muri bagenzi babo n'abayobozi basize ubuzima mu bitero bagabeho ingabo za Kongo. Urugero rutangwa ni Wilson Irategeka uyobora umutwe wa FLN, umwe mu bari abarwanyi be rero ba hafi, yavuze ko yakomerekeye mu gitoro gikomeye ingabo za Kongo zabagabyeho mu gace ka Kasika ndetse ko kuva icyo gihe atigeze yongera kubageraho aho bari bakambitse mu gace ka Nyamareke. Uyu murwanyi wavuganaga ugushidikanya yagize ati yakomerekeye mu mirwano na FARDC kuva ubwo ntiyongeye kugaruka. Twahise twumva ko rero yapfuye. Mu gihe kurundi ruhande umunyamabanga leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga Ambassadeur Olivier Nduhungirehe yavuze ko bibaye ari impamo koko ko General Wilson Irategeka akaba yarishwe nyuma y'ifatwa rya Helman Nsengimana wari umuvugizi wa FLN, cyaba ari igihombo gikomeye kuri wo no kuri Faustin Twagiramungu ushyigikiye ibitero bya FARDC ku mitwe yitwaje intwaro byatangiriye mu gace ka Karehe aho abarwanyi b'imitwe bakijwe umuriro bakerekeza mu mashyamba bakagera mu bice bya Kabare, Walungu na Mwenga muri Kivu y'Amajyepfo. Ubuhamya bwa bamwe mu bataye muri yombi nuko ngo byabasabye nibura igihe cy'ukwezi kugira ngo bagire mu gace ka Nyamareke, Kitindiro na Karehe mu rugendo rwavuye kwa 28 Ugushyingo kugera kwa 23 Ukuboza umwaka ushize. Patrice w'imyaka 25 uri mu barwanyi bafashwe yabwiye itangazamakuru ryo muri Kongo ko imyaka y'ubuzima bwose yemaze mu mashyamba y'Imasisi, Walikare, Rubero na Rutshuru ndetse ngo ntiyigeze amenya impamvu y'intambara we na bagenzi barwanaga usibye kuba barabwirwaga ko bagiye kubohora u Rwanda. Yicuza igihe yamaze mu mashyamba ko yarwaniraga ubusa ndetse ko ubu nta mpamvu nimwe afite yo gukomeza kwirukanka, ari nayo mpamvu ngo yafashe icyemezo cyo gutahuka mu Rwanda. Mu barwanyi ba FLN barutse kwicwa harimo witwa Brigadier General Shemke Shaban uzwi nka Kagabo Patrick wari ushinzwe ingabo muri FLN. Tariki ya 2 Ukuboza 2019 Colonel Muhawenimana Theogene uzwi nka Festus yishwaguye mu gico cy'ingabo za Kongo ahitwa Karehe. Muhawenimana yarashinzwe kurinda icyicaro gikuru cya FLN. Urupfu rwe rwakurikiye urwa General Pierre Gaseni wishwe kuwa 30 Ugushyingo 2019. Muri Kamena Perezida wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi yavuze ko afite umugambi wo kurandura burundu imitwe yitwaje intwari ikorera muri iki gihugu ndetse ko biri kuganirwaho na MONUSCO n'ibihugu by'ibituranyi birebwa n'iki kibazo. Muri iyi mitwe harimo ADF komoka muri Uganda, FDLR, RNC, CNLD na RUD komoka mu Rwanda, Mai n'indi yo muri Kongo na Red Tabara, FNL n'indi ikomoka mu Burundi. Umwe mu barwanyi bakomeye baguye muri ibi bitero ni Lieutenant General Sylvestre Mudacumura wayoboraga umutwe wa FDLR wiciye mu gace ka Bwito mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru muri 2019. Abandi bagizwe ingaruka n'ibi bitero ni abarwanyi b'ihuriro b'igisirikare cya P5 cyubakiye ku mashyaka 5 ariyo Amahoro People's Congress, Force Democratique Unifiée, Inkingi ariyo FD, Inkingi People's Difference Fact, Impanzi, Rwanda National Congress na PS Mbera kuri bose bakuriwe na Kayumba Nyamwasa. Abo barimo Lieutenant Major Habib Muthadir wari umuyobozi ushinzwe ibikorwa n'imyitozo hamwe n'abandi 24 yarayoboye bafashwe n'ingabo za FARDC bagashyikirizwa u Rwanda. Ni mu gihe abandi benshi bo bamaze kubigwa. Mini Ibicu TV kora subscribe cyo tubana nayo makuru agiye atandukanye
Ibicu TV ikomeza kugenda ikugeza nkomeza no kwifuriza kumererwa neza mu byo urimo urakora aho uri hose. Ibihe byiza.